Kāti e te iwi, ko te tānga manawa i te rā nei e whakahoki ana i a tātou ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Mātaatua i te tau 1993 i Whakatāne. Nā te pai me te pakari o a rāua tū ka eke a Ruātoki me Tāwera ki te kōtihi o Angitu. Ko te kapa haka tuatahi ko Te Waimana Kākū mai te awa o Tauranga. Heke tonu au i te awa o Tauranga rā, ko Whanganui rawa ki te hauā. Ka whai atu ko Tūtāwake o Te Whānau a Apanui. Engari arā anō ngā pōreareatanga. Ki te tangata, te mea nui, i. I te kaha pōrearea o te, o te ao Māori i tēnei wā. Ehara i te mea he karo ana, i te mea kāre he i nui atu ngā tīma. Ka pahaka. Engari, māu tonu e titiro ki te maha o ngā mahi kua uru mai ki a tāu ki te ao Māori. Ka heke ki raro ko Ruātoki, whai mutunga ko Tāwera. Ki ahau, kei te, kei te kaha tonu a Mātaatua. Ā, koinei ngā iwi kei te tino pakari, ā, ki te kuhu ki roto i ngā whakataetae o. Kia uru atu ai rātou ki ngā whakataetae o Aotearoa whānui tonu. Ko Ruātoki me Tāwera ka haere ki ngā whakataetae o te motu. Martin Rakuraku, Te Karere.